Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añí Mufid Arkani. Aijja 24 tarík August 2026. Aijja din óilde cómbar. Onorár muúntu kanor zobinor bútore mozlum Rohingya koumoré zulum goijjíl de híinolla bóliyaré de asé 25 August or mazé Rohingya koumor torfóttun beca beci perecaniré fura duniyar muúntu dahán sahán niyaré Rohingya koumor de asé murubbi ekram ókkolor torfóttun hoódde híinor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró de asé ziyán niki Irrawaddy asé, Irrawaddy mazé military council or torfóttun hawaiya hámla gorónor zoriya de asé ekzonor mout óiye, tin zon gáil óiye de híinor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró de asé Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla beca beci Arkanor kessú group ókkolor torfóttun de asé mehénnot kucíc gorédde híinor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró ehón thaim ot Arkanor mozlum Rohingya koumoré Arkanor zobinot foóñsaibolla Bangladecor sorkaror torfóttun beca beci kucíc gorédde híinor babote kessú hotá hoiyúm. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor mozlum Rohingya koumoré 2017 mazé de asé zalem sorkaror torfóttun de asé am fam bafe zulum gorí kotole am gorí aró de asé musolmanor gór bari ókkol, mosjid madrasa ókkol furai di bade Bangladecor zobinor mazé de asé zalem sorkaror torfóttun de asé lak lak Rohingya koumoré de asé hijrot goráiye. Te hás gorí de asé aiyédde hailla zibá 25 August asé híba de asé eggúa Rohingya koumolla de asé hala din, beca beci perecani ocántir din hén hoiyaré Rohingya koumor torfóttun de asé zahér gorédde dehá zar. Hás gorí de asé zibá Rohingya koumolla bóliyaré 25 August din asé híba de asé ayeci kúcir din no, híba de asé Rohingya koumolla bóliyaré de asé eggúa gairot goré de héndilla eggúa din, ar de asé gairot goríyaré maa boinindor bodola debolla de asé fottí zonottún toiyari lou goré de héndilla eggúa din hén hoiyaré hókkani alem ókkolor torfóttun de asé Rohingya koumoré boyan ókkol gorédde dehá zar. Te hás gorí 25 August zibá asé híba mazé añárar maa boinindoré de asé rape goijjíl, ar de asé musolmanor gór bari ókkol furai di félair, mosjid madrasa ókkol cóhid gorí félair, masum ókkoloré de asé oinor thanor mazé mela maijjíl de héndilla eggúa din. Zibá niki 25 August din asé, híbaré de asé añára faridde óile fottí zone de asé dhemakore háçaiyaré, ar de asé Allar uore biccác rakíyaré de asé añára fura duniyar muúntu zani fariyaré de asé Allahu Akbar bóli hoiyaré de asé tokbir liyaré añára 25 August ore cúru goríyum bóli añára fottí zone acá gorí. Allah pake zedún niki 25 August ore de asé manibolla, falon goríbolla Allah pake zinor mouka diyé de asé, fottí zone de asé 25 August olla Rohingya koumor hókolla bóliyaré abas tulíbo bóli Rohingya koumor torfóttun beca beci acá ummed gorédde dehá zar. Zin niki kessú Rohingya koumor nojuwan ókkolor torfóttun de asé, zin talebul elom ókkol asé, ítarar torfóttun yar age zendilla gorí 25 August ore de asé tokbiror sáñte goijjíl, ehóno de asé tokbiror sáñte Allar nam loiyaré cúru goríbo bóli añára bekkúne acá ummed gorí. Zin niki maa boinindoré zulum goijjíl de zalem sorkare, te ar 2024 or mazé Mog bagi de zalem mili tarár lorair dormiyanor mazé kessú Rohingya koumoré de asé cóhid goijjé, híin de asé ekku fúañti de asé Rohingya koumor torfóttun abas ókkol tulíba bóli añára acá gorí. Te aró de asé ziyán niki Irrawaddy asé, Irrawaddy mazé military council or torfóttun de asé hawaiya hámla gorónor zoriya zin niki tin zon foijjonto manúic ókkol gáil óiye, ar ekzon de asé manúic ókkolor mout óiye hén hoiyaré zibá Arkan Bey Media asé híbar torfóttun de asé lekíyaré aiccé de dehá zar. Te hás gorí Arkanor bútore Irrawaddy mazé zin niki military council or torfóttun hawaiya hámla ókkol, bom ókkol maredde asé, zin bagi party ókkolor gáñthi ókkol, theram ókkol asé, híinor mazé zai zai maronor zoriya aró beca beci bagi party ókkolor mout edde, gáil edde héndilla dehá zar. Hás gorí ehón thaim mazé Arkanor bútore zaga ba zagar mazé military council or torfóttun jet plane ókkol zai zai bade zin bom ókkol, main ókkol maredde asé, híinor zoriya beca beci Arkanor civilian ókkolor, Arkanor de asé public ókkolor nuksan hóti ór hén hoiyaré Arkanor bútottun public ókkolor torfóttun zin Bormar zalem sorkar asé, híinor de asé birudde abas ókkol tuliyaré aiyédde dehá zar. Te hás gorí de asé zin niki Arkanor bútore mozlum musolman ókkol asé, tará de asé ehón thaim mazé beca beci perecani ocántir mazé asé. Zalem sorkaror zulumor zoriya ar kessú Arkan state or mazé zin musolman ókkol asé, tará de asé Mog bagir hókultun perecanir mazé asé de dehá zar. Hás gorí Allah pake zin mozlum musolman ókkol, Rohingya koum ókkol asé Arkanor zobinor bútore ehón decor hókdar boniyaré zin asé, híinor de asé Allah pake zalem ókkolor, ducmon ókkolor zulumottun hefazot goró fán. Añára fottí eggúa mozlum báiyainde Allar hañsé dua goríyum. Te hás gorí ehón thaim mazé zaleme zaleme zobordos baijjé, tará tará din bodin maramari gorónor zoriya din bodin beca beci Mog ókkol besahara, beca beci sahara sára ói zargói de dehá zar. Allah pakor torfóttun de asé ehón zalem ókkolor ori cúru gorí diyé. Te hás gorí zin niki aró kessú Rohingya koumor freedom fighter ókkol Arkanor zobinor bútore mozlum koumor hókolla, Arkanor zobinor azadiré hásil goríbolla bóliyaré de asé din bodin mehénnot gorí zar. Arakan Rohingya Salvation Army, aró oinno oinno group party ókkolor torfóttun, hás gorí de asé Allah pake fottí uggwá Rohingya koumor nojuwan ókkolore Islamolla buliyóre Arkanor zobinor mosjid madrasa ókkol zin cóhid gorí felai de asé, híinore de asé ar bar kúliyóre bulondo goríyóre musolmanor fuaindore de asé din Islamor cíkka ókkol di faribólla Allah pake fottí zonore toufik nosib gorouk. Zine niki sóhi sóhi gorí nizor decólla Arkanor zobinolla mehénnot gorí de asé, Allaré razi goríbolla buliyóre, híinor fúañti fottí uggwá Rohingya koume sáñt diyóre Arkanore, Bormare de asé azad gorí faribólla, zalem ókkolor de asé mukabela gorí de híin ziti faribólla bekkúne sob somoi Allar hañsé dua goijjum. Allah pake fottí uggwá Rohingya koumor party ókkolore, group ókkolore ettefak de ettehad óiyore, bái bái boniyóre Arkanor zobinolla mehénnot gorí faribólla Allah pake fottí zonore toufik nosib gorouk. Te aró de asé zin niki Arkanor mozlum Rohingya koum Bangladecor zobinor mazé ehón refugee zindigani goródde asé, beca beci perecani, ocántir sáñte tará zibon zapon gorér. Hás gorí de asé hítarare Arkanor zobinot foóñsaibolla, repatriation di zaibolla buliyóre beca beci Bangladecor sorkaror torfóttun Bormar embassy loiyóre de asé hotá ókkol hoódde dehá zar. Te hás gorí Bangladecor sorkaror torfóttun ehónor thaim mazé Rohingya koumore Bormar mazé wafes foóñsaibolla, arekbar de asé Arkanor zobinot foóñsaibolla beca beci kucíc mehénnot gorar mazé asé. Kiyólla hoilé añctho 10 bosór mazé Bangladecor sorkaror torfóttun sáhara diyé, ehónor thaim mazé tarattún bóri ói giyé Rohingya koum din bodin de asé beci ói zargói, aró de asé kessú fitna fosad baranor zoriya. Hás gorí kessú kessú thaimor mazé Rohingya koumore de asé kontrol gora muckil ói giyé de híanolla buliyóre Bangladecor sorkaror torfóttun Rohingya koumore decót foóñsaibolla, wafes foóñsai dibolla buliyóre kucíc gorí zadde híanolla beca beci Rohingya koumor torfóttun Allar hañsé cúkuriya ókkol adai gorí. Rohingya koum de asé ar refugee zindigani goittó no sa, nizor zobinor mazé Arkanor zobinot táiyore, yar age zendilla zibon zapon goijjílam, héndilla zibon zapon gorí faribólla Arkanor zobinor mazé zaibolla buliyóre fottek zone sa. Hás gorí Bangladecor sorkaror torfóttun sóhi sóhi ham gorédde híanolla beca beci cúkuriya adai gorí. Allah pake bekkún Rohingya koumore nizor decór mazé zaiyóre zibon zapon gorí faribólla, fottek zonore de asé bosobas gorí faribólla de asé Allah toufik nosib gorouk. Hás gorí Bangladecor sorkarore cúkuriya adai gorí, Bangladecor estaniyo baindore cúkuriya adai gorí, Rohingya koumore lamba thaim foijjonto sáhara diyé de híanolla. Te hás gorí Allah pake fottí uggwá Rohingya koumor nojuwan ókkolore nizor decólla, Arkanor zobinolla mehénnot gorí faribólla, kucíc gorí faribólla de asé Allah pake toufik nosib gorouk. Zine niki Rohingya koumor azadilla mehénnot gorédde, fight gorédde asé, tarare de asé zeddúr fari heddúr otó bóli dhemaki de asé modot goríbolla kucíc goríba. Allah pake fottí uggwá Rohingya koumore nizor decót zaiyóre zibon zapon gorí faribólla Allah pake de asé fottek zonore kobul formouk. Te añár ottu eddúr, I am Officer Kani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.